Ok, señores, digamos que esto es un drift car, como que yo hablo inglés. Digamos que con este, como uno lo quisiera, ¿ves? Su botatiquita es Parco, certificada FIA. Allá ven. Si ustedes ven eso, ese sellito que está ahí abajo es que es certificada FIA, en este caso. O sea, son originales, no son Sparcoco, no son de que Palco, no son nada, son Sparco. Computadora Haltech, motor de JZ. Entonces esto yo considero que tiene su estética. Realmente el video no le hace justicia porque el proyecto se ve... El proyecto no, porque es un carro ya de drift profesional. Entonces, bueno. Suarito Heavy, esto es Con, no sé si han escuchado esta marca. He visto mucha gente en Estados Unidos montando esta marca. Connie. Ve, pequeño alerón. Le voy a mostrar también un pequeño preview de cómo suena, se escucha ese carro. Entonces, como les decía, Arosconi, y aquí detrás lo que tiene es, no se logra ver, esto que está aquí, a ver, esto es un surge tank, eso toma la gasolina del fuel, aquí donde está la gasolina. Entonces esto es lo que manda para adelante. Esto tiene la bomba de gasolina ya externa, no sé si la ven. No se ve. Pero bueno, el punto es que está muy chulo. Está muy chulo este proyecto. Proyecto no, carro profesional, vean. Miren, su extintor, como debe de ser. Su botonera ahí ellos prenden individual. El encendido es... entiendo que por secuencia, pero que lo activan ellos cada switch. Miren, ¿verdad? Esto de cada fusible, esto de los fusibles, estos. Y estos aquí ellos van prendiendo. Ok, él lo tiene segmentado. Por ejemplo, ignición, fuel, que es la bomba de gasolina, los fans obviamente de la refrigeración, las luces, si la quiere prender, los wipers, que son estos, lo de limpiavidrio, se le llama aquí, y el boost. Eso cuando ya tú entiendes, entiendo que es cuando tú quieres más boost. O a lo mejor él tiene dos mapas y él puede cambiar rápidamente de mapa. Y aquí tal vez uno vamos a poner 24 libras y otro a 15. Y así sucesivamente su emergencia. Y como le había dicho, la computadora, bueno, al menos ese es el dash, lo que le llama la pantallita. O el tablero, lo que le llaman tablero aquí. Ese es el dash que está conectado aquí a una Haltech Elite. Esa es una Elite. Eso es la crane de la crane, como dicen. Obviamente su roll cage certificado FIA también. La transmisión, esto es secuencial. Me parece que es secuencial, creo que es secuencial, no sabría decir. Y la emergencia, Whirlpool, aquí ven, la emergencia es esto. Whirlpool, que es hidráulica, tiene su radio y su sticker. Este carro es de Omar Castellano. Omar Castellano, un muy famoso piloto drifter de aquí. Y ahí atrás está el carro de Pedro, pero obviamente ese carro. Ahí atrás el llamadito, ese que está ahí. Ese no sé de quién es, ese es de Wilkin andado J. No sé si 1.5, lo que le dicen a ese de 1.5. Pero whatever. Este es un carro que a mí me gusta bastante, al menos la configuración que tiene, ¿ves? Y eso que es 2J, yo no soy amante de 2J, o sea, JZ como tal. Pero me gusta.